Bismillahirrahmanirrahim. Dorok-dok, dorok-dok kerupuk kulit. Kenapa bicara rentong?
Mami, anu nak, mami katanya debu-debu. Mami cuma ikutkan. Aku mandi nanti sekalian keramas. Ya, kamu belanja deh. Beli ikan yang itu ya. Teman saya makan Ikan apa? ikan bubur tadi. Ikan nila kan? Kalian begitu berkuat. Mau bikin tugas berkata apa? Istirahat aja dulu. Saya ada itu. Cek ribut. Ya. Kecil gede. Nah, tadi beresin ada buku gak? Ada buku gak? Udah, makasih. Ilmu sosial budaya dasar. Tapi cita rasa. Sayang. Ntar lagi mandi ah. Ini aja nah.